Ang tinambak sarong potensyal na banwaan sa Camarines Sur na naghahalat sa nang masabritan an mitsa kan pag-uswag. Sa halawig na panahon, ini nakaturog sa nasa sarong gilid sa sobrang luya pag-abot sa progreso. Puon kan makatukaw si Mayor Ruel Brioso Tuy bilang alkalde kan tinambak, nagkaigwanin marikas na pagbabago ang tinambak. Nagtutubod ang alkalde na sa pag-uswag kan munisipyo, saro sa mga simbag digdi iyo ang paglaog kan mga darakulang negosyo na matabang sa pag-asenso kan banwaan asin lambang tinambakenyo. Primero sa banwaan ng tinambak kang mga nakaaging taon pero kulang ang negosyante. Ngunyan saro sa pigiling ni katong makakainganyar kang maglaog ang mga negosyante sa banwaan ng tinambak is magkaigo ng tiwala sa gobyerno. Tiwala kan mga tao sa gobyerno. Ini ang tinauan atensyon kan liderato ni Mayor Ruel Brioso Tuy. Lingawan ta ang politika. Pagtapos na niya ako eleksyon, dapat mag-concentrate na kita kung paano mabuhay ang kanya-kanyang lambang tinambakin niyo. Serbisyong marikas, asin daing kinikilingan, gabos na bebenefisyuhan, mayong binabayaan. Ini ang pagbabagong nahiling sa liderato kan alkalde. Mayo siyang pipiling tao kung sisi man ang dumulok sa iya. Pero may welcome. Siyang kinakampihan. Sobra sa magayon na leadership, asin dahil siya pong pikikilingan na kung sisay pamana, ika po duman sa ibong ikasasamo yung linyada. Gabos po kami tiratawan ng pagkakataon na matabangan. Sa loob po ning one term, dahil pangani natapos. Nahiling tana kung ano ang benepisyo tang nako ko aki sa administrasyon kang Toy. Katakod sa paglaog kan mga negosyante na magiging dalan sa pag-asenso kan tinambak, iyo ang mga tinampo na dapat ariglado kung kaya ang mga ini sa iyang pinasimento asin binuksan sa mga barangay tanganing maging madali sa mga residente na madaraan sa indang mga produkto sa sentro kan tinambak. Ini ang agihan po kasi sa Sagrada na yung mga taga-duman mo sa Vicente, ganyan po sa mga project nila dapat mag-connectar gira ito na pag maliwaluya ang pag low tide siya makutugo ng agad. Kaya naipangako ko po sa inyo na tatapuson ini yung maipasiming tutulos ining tinampong ini from Bulao Baliti abot Kawaynan. Na pasiminto ta po ang from Bulao Baliti to Kawaynan, haloy-haloy ng panahon na din na siminto. Nabukasan ang tinampo from San Vicente to Bani. Napakari ang tinampo Palaog sa San Vicente. Napakari ang tinampo from Palaog sa San Antonio. Na ngunyan po pagpapakaray mo ng pasiring sa Pag-asa, pasiring sa Pantat, ining pasiring sa San Ramon, pasiring sa Sitio Bayang. Apwera kan mga pinasimento asin binuksan na tinampo ang pagkakaigwanin mga covered courts sa kada barangay siniguro man kan gobyerno sa pamamayo ni Mayor Ruel Brioso Tuy. Under construction pa. Pero tarok yan sa pinakadakulan sitio na pag Ini nagkaundakulang tabang sa mga residente kung nagkakaigwanin man lain-lain na pagtitiripon sa barangay, uminit man o umuran. Sa 44 barangay siguro tulo na sana ang mayong covered court. Saro sa kaugmahan kami nagbibirisita sa mga politiko na anytime mag-uran man, mag-init, mayong problema ta may mga atop ang zamuya ng mga plaza. Magpuon kan mabisto ang banwaan kan tinambak sa turismo sa paagi kan kagayunan kan barangay Calooco, naghinguha ang lokal na gobyerno na paurugon ang seguridad kan mga minabisita asin man ang mga kahimanwa. Saro diyan sa big envision kung at least magkaigwan 24-hour service na anytime na may rimalaso, yaon ang grupo kang DRR kang tinambak.
Dakol na bagong estilo sa paggobernar ang ginibo ni Mayor Ruel Brioso Tuy. Saro na digdi ang training na itinao sa mga barangay tanod. Nabako sana ang pagbantay ang gigibuhon kundi iyo ang maging enot na mag-rescue sa anuman na katibaadanan na mag-abot sa sendang barangay. Once na may aksidente sa rong lugar, ang mga tao garo-duro lang, tabaka nga madami kita, mapasala kita. Ngunyan niya ako, pag natapos ining training kan tanod, at least yung mga tanod, sila na mismo ang mahiro kan si mga pasyente. Tatao na sila kang paso runod-sunod, pag abot kang ambulansya o kang DRR, malag na sa nasa ambulansya, larga na. Kung yan pa ang mga na-training na po si mga tanong, talagang automatic ma-responde po. Padagos man na pinakarhay kan lokal na gobyerno ang ospital, tanganing mapangatamanan ang salud kan mga tinambakenyo, lalo na ang mga nanay, mga aki, asin iba pang nangangaipo nin atensyon medikal. Ganyan po pagtuko mi, ang ginibumi po kayan, bako sa nasindang 50%, halos 100% po sindang mayong binabayan sa hospital, basta member ka kan sa buntis. Once na mag-aki ka sa mga birthing facility po na pag napigmamalis kang local government, igwa ka ng libreng yampin, libreng thermometer, libreng wanties, medyas, baby dress, pati po diaper kang siina, adult diaper, pag-aki, libre po yan. Tapos duwa o tulong towel po kang si aki. Ang pag-asenso kan sarong banwaan minapuon sa edukasyon, ini ang tinawan doon ni Alkalde Ruel Brioso Tuy. Kung kaya sa iyang pikhihinguha na mainkaminar ang mga jóvenes na mag-iriskwela asin magkaigwanin marhay na edukasyon. Mga jóvenes kang banwaan ng tinambak, si Day po nakakalaog sa eskwelahan, igwa mo pong programa kaya ng LGU manunod sa out of school youth, ini pong sa TESDA, nagtitraining po sinda dyan, libre po sinda kaya dyan. Ini pong 2019, pigsagot po gabos kang local government unit ang sa indang PTA na pigbabayadan na ang saro po sa plano kang LGU sa masunod pong taon, dapat bako sa ng elementary, dapat isagot pa kang local government ang pati high school. Dapat magkaigwa kita yung sa diritang opisina. Tanganing bago kitang maging squatter sa sadiritang barangay. Kung ang mga jóvenes tinawan atensyon kan lokal na gobyerno, ang sektor man kan senior citizen tinawanin dakulang programa kan alkalde. Kung kaya dakula ang pasasalamat kan mga ini, tasinda na tawanin importansya kan presenteng administrasyon kan tinambak. Kaya ugmahon po ang gabos na mga naasaskupan kong senior citizens. Yan po ang sa itong budget, mga bida po yun, mga pag-irita, lampas na po kapong 700,000. Ang mga PWD o person with disability, padagos man na pinapadangat asin tinatawanin atensyon kan alkalde. Isa pa pong napakagandang ibinibigay sa amin ng ating butihing mayor ay yung hindi kami nalilimutan sa sino man sa amin, no, humingi ng tulong sa kanyang opisina. Ay wala po siyang dalawang isip kung hindi ibigay agad. Ang mayormenteng hanap buhay kan mga tinambakenyo, mas lalo pang pinangatamanan ni Mayor Ruel Brioso Tuy. Naglaog po ang LGU, tinambak na itong sa programa po sa pagtanom. Puyan po kami, ako ang presidente, tapos 30 ang sa kuyang member, 30 personas. Mayugos po sinda magtaranom. Mataog mga pilot kita ning pirang pamilya sa pirang barangay, taonan taning bagas, pananom, tapos mga yan ipot kang manok, pang fertilize. Kang na-develop mi na po ito ho, after pirang bulan, nagbaralik naman sa mo. Mas nagdakol. Pero ang nahiling mi naman mayormente, maharagad sa ng bagas. Tapik na tao kabangan sa ako. Sa enot, may kadifisilan, alagad sa iyang pagpursigi na pamarhay ang buhay kan mga parasira asin para uma kan banwaan. O di ang ginibumi po, bago kami mataugan si kabangan sa akong bagas,
igwa na kami pig-hire na tao, pig-top ni mga tao na kamo ang ma-check ang si tanuman nila. Ready na si tanuman, ready na si daga, saka kami mataong kabangan sa akong bagas, si seeds, tapos si chicken manure, si mga ipon. Pagkatapos po kay Toho, na-organize na sila nagparadakol. Kaya nagparadakol na po sila, dahil na sila nag-aasa po sa bagas. Ang pigahagad na sa munisipyo. Seeds, mga pananim. Para tanong na sinda alagad, sinda mismo ang nagtitindakan sa indang produkto, dahil na sindang unyan pigpapabayad kan plasada. Ang sarap po sa gusto ming manood po nila kung ano itong tamang asin legal na pagsira. Na ang LGU po, kung nagkaigwa po kita ng organization po kaning mga farmers na iyo po inang salud na objeto kang local government unit of Tinambak na matabangan sila. Magkaigwa sila ang tamang organisasyon na once na ma-organize po kaya sila federated, madali po ang pagtabang sa inda, pagtaong benepisyo. Disiplina sa kahimanwa, tiwala sa gobyerno, ini ang pintuan sa pag-asenso kan mga tinambakenyo. Mga dapat gibuon sa masaron pong tulong taon, number 1 po itong problema ta sa basura. Ang sarap po dyan sa ambisyosong programa kang local government unit of Tinambak na magkaigwa po ning sadiring sanitary landfill na paghiling ko po sa intirong Camarines Sur mapakay na kagagibo. Pero po ngunyan, yaon po kami sa stage ni pagpaadal. Ang sunod pa po kayan, syempre si Padagos pong pag-implementar ka mga infrastructure, ini mga farm to market roads, taaram ko po, ngunyan na nagkasermento na dakulaon pong tabang naman sa mga farmers. Sarap pa po kayan itong manungod naman sa salud na mas lalo tampag-usugon ang programa manungod sa salud na dapat Ang liderato ni Mayor Ruel Brioso Tuy, padagos na mataong marikas asin sinserong serbisyo. Napaka-humilde po siyang leader. Nakulat po ang kaginahawan ni Sayang, ngunyan bilang siya ang alkalde. Mabuot as in humilde pong mayor. Madali po talagang ranihan si Mayor. Yan sabing nabuka pa lang ang gusto mo, nag-iiyon na. Iyan si Mayor Ruel Brioso Tuy, asin ang sa iyang pag-iriba. Iyuman ini ang Tinambak, ang bagong banwaan.